Teka. Dito lang. Atras. Atras, ha? Yel, babasagin yung Tori mo dito, ha? Yel, binabasag na yung Tori mo, ha? Repair mo lang. Palitan mo lang. Yel, balik ka sa kaliwa. Pinapalitan yung Tori mo. Yel, balik ka sa kaliwa. Balik ka sa kaliwa. Kaliwa tayo lahat. Sunod sa akin. Sunod. Tori dito sa kaliwa, ha? Oh, wag mong pasukin, Ding! Wag mong pasukin. Sige na nga, basag. Pasok na, basag. Pasok. Basag na. Teka, saglit. Wala mo na FF, ha? Wala mo na FF. Tore. Saglit, ha? Tara, pasok kayo. Tuloy nyo yung gilid. Sundan yung CL. Tore, FF Tore. CL, ha? FF CL. Eto, FF, oh. Game, ready. 3, 2, 1. Bitaw skill. Patay, ha? Patay. Tore. Sucker mouth, ba't nandiyan ka? May Tore sa likod mo, eh. Tore muna. Si Sucker mouth, reso nyo. Kulang tayo sa Mystic. Atras, Sucker mouth. Tore muna. Tore mo Yel. Tore na ako. Oh, Kento start tayo, ha. Ready. Torehan nyo. Yel, wag ka dyan mag-Tore sa loob ng clash. Reso nyo si Ding. Tore ulit. Sa loob ka ng clash mag-Tore. Yan, dyan, Yel. Yan. Tore mo dyan. Nice. Eto, Nutri-Start tayo. Ready? 3, 2, 1. FF, Nutri-Start. FF yan, mamamatay yan. FF. Wag na pilitin. Reso mo si Ding. Tore ulit sa sulok. Tore ulit sa sulok, ha. Nareso ko na si Ding. Restart tayo. Game. 1, 2, 3. Go, bitaw. Restart. Patay, ha. Tore. Na-FF ako. Pare. Nice. Tore ulit. Yel, palitan mo agad, ha. Nice. Teka, saglit, ha. Kentot start. Ready, net. Go, FF, Kentot start. FF. Pamamatay na. Patay, wala na. Tore. RG, wala na to, sure na to. Rinstart kan. Go, rinstart. Go, pakinit, go. Nice one. Restart. May FF ako. Game, ha. Oh, restart ka. May net na. Ready. 3, 2, 1. Bigyan. Bigyan nyo. Patay na. Nice one. Nice heal paeng. Huli nyo si Shen. Tatrash talking ko yung puta. Huwag nyo yan. Yung mga muna. Hekit nyo si Shen para di makarelag. Huwag nyo para di makarelag si Shen. Huwag nyo papatakasin yan. Patayin nyo to. Nutri-Start. Game. FF to. Huwag nyo papatakasin. Huwag nyo paparekunin, ha. Ingat, ha. May Tore sa gilid mo, eh. Tore sa gilid mo, ha. Ayun, oh. FF to, Nutri-Start. Ba't di nyo ina-FF? Wala na to, eh. FF lang. Target. Kaliwa. Tiny start. Nice one. Tore muna doon, oh, para maluwag tayo. Puntahan nyo yung Tore. Hawakan nyo lang si Shen. Alam yan. Hawakan mo lang. Hulian.
Trash talkin mo na ding, trash talkin mo na ding. Trash talkin mo na ding. Itong Bunso Stark, itong Mau. Huli natin si Shen, Hindi huli pala yan. yung trash talk. Huli yan. Meron. Huli yan. Ding, trash talkin mo na ding. Simulan mo na ding. Suntukin na natin. Suntukin natin. Suntukin na natin. FF nyo to. Tago na ba? Nice one. Tuwan. Sunod lang kayo sa akin. Okay. Okay mo. Asa na siya? Asa na siya? Dago? Garis na eh.